Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab los saib tus me nyuam nyuj dav liab ntawm no rau ib zaug ntxiv. Yog tus me nyuam nyuj nrau kub vees thiab kuj yog loj tsawv lawm na, yog phab nrab lawm thiab. Kuj yog tus me nyuam nyuj nrau kub vees kawg nkaus li, me nyuam nyob mos mos 4 xyoos xwb na. Nyuam qhuav coj los pub tau ib yam nthi ntau no tab sis puv kawg nkaus li. Nyob pem tshav yeej puv puv no ces puv kawg kiag li. Coj los nrau ib zaug xwb na, nrau ib zaug nkaus nkaus xwb. Tiam sis puav leej raug zoo kawg kiag li na tus me nyuam nyuj dav liab ntawm no. Tej zaum cov neeg no yeej tsis tau pom thiab tsis tau paub tus me nyuam nyuj dav liab ntawm no ib zaug kiag li, rau qhov nws nyuam qhuav cab pem tshav los tau ib vas thiv nkaus no xwb, tiam sis muab nrau ib zaug lawm na. Cab los tau ib vas thiv no muab nrau ib zaug kiag lawm. Kuj yog nrau kub vees kawg kiag thiab tsim zoo kawg nkaus na tus me nyuam nyuj ntawm no. Tes taw los puav leej zoo, cev los zoo, yim los zoo tag nrho, tus kub nthuav zog xwb. Tus kub nthuav lawm thiaj muab hu ua me nyuam nyuj dav liab no na. Kuj yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus li tus ntawm no. Soj qab saib mus rau lawm yav tom ntej saib yuav nrau li cas na. Yog ib tug me nyuam nyuj kub zoo thiab tau zoo kawg nkaus li na. Kuj yog khav kawg kiag li, xav sib nraus kawg nkaus li me nyuam nyuj dav liab ntawm no.